une chanson qui s'appelle L'année la plus chaude de tous les temps, de tous les temps, de tous les temps, de tous les temps. Mais Francofolie, c'est une ligne éditoriale claire, c'est la chanson francophone. C'est le seul festival qu'on demande parce que quand on dit Francofolie, on sait ce qu'on va trouver. Dans la maison, à la fois de la chanson francophone, mais la chanson francophone de qualité. La mer, le ciel est bleu pourtant, tu regardes vers le nord. Avis de grand frère. Comme il passait par là, je suis arrivée à chanter avec lui et le voir. Des parapluies et des sorties, des sens uniques, des partisans, des particules, des points virgules. C'est merveilleux de pouvoir chanter avec des gens qu'on aime, quoi. Le Riff, c'est une merveilleuse chanteuse, je l'adore. J'aime. Elle a une légèreté incroyable, on dirait qu'elle touche à peine le sol, qu'elle vole presque. C'est Peter Pan, quoi. C'est vraiment Peter Pan. Et Jane, je l'adore. Je l'ai écouté un million de fois. Bon, c'est la première fois que je la rencontrais, donc c'est très émouvant. Ça m'a beaucoup plu. Et Steve aussi, c'est la première fois que je jouais avec lui. C'était que des premières fois, donc on marchait sur des œufs et c'est souvent les choses un peu peut-être maladroites pour le moment, mais super. Francofolie, c'est du lourd. La chanson, ça permet l'éducation, ça permet la diplomatie, ça permet l'économie, ça permet le tourisme, ça permet la culture, ça permet l'échange, ça permet l'émotion. C'est des moments rares et exceptionnels, et ça, c'est une émotion partagée, et rien de plus beau. Si c'est ces trois frères, rien. Trois frères, rien entre nous. Évidemment, ça ne fait pas beaucoup. Ce sont ces petits riens que j'ai mis bout à bout. Ces petits riens qui me venaient de vous. Mieux vaut pleurer de rien que de rire du tout. Pleurer pour un rien, c'est déjà beaucoup. Merci. Mais vous n'avez rien dans le cœur, j'avoue. Très touchant à voir. Je vous en C'était bien. Vous j'étais contente parce que comme j'ai le bronchite, j'étais pas sûre de pouvoir vous donner tout ce qu'il fallait. Donc, shalom. Mais voulez-vous, tenez, que voulez-vous? Je ne squatterai plus les rues de ma peine quand je suis perdu. Je veux que tu me ramènes, je veux qu'on aille bien, je veux qu'on aille loin, mais qu'on traîne. Je suis particulièrement ému parce que j'ai vécu une grande partie de ma vie en Israël, mais sans vraiment être chanteur, tu vois. Donc pour moi, c'est mes proches, c'est ma famille, c'est mes amis qui vivent tout de loin. Et j'ai eu l'occasion pour un soir de leur montrer ce que c'était de près, quoi. Ça m'a beaucoup ému. Chantez plus fort, Astol.